Tu galombang nan dari sinan, ya, nan dari Batu Bajanjang tu. Ha, ko araknyo. Ado nan duo. Ha. Ado nan duo arak. Awak tu jatuah. Ya. Ha? Ha. Oh, kin bawa ni ya. Jadi nyo silek dak tari, Pak? Silek galombang ya. Silek galombang ya. Iya, iya, iya. Tapi itu biaso dipakai urang untuak penampilan dah. Iya. Oh, iya, iya, iya. Sinan seni ni ya. Perhiasan. Perhiasannyo ni ya. Itu nan silek langkah sambilan tu mungkin, ndak? Mungkin. Iya, iya. Iyolah. Jadi dari Gaek Capek, Pak tarimo silek duduak tadi, dari bawah tu. Ha. Tu nan kinarinyo dari Gaek Rajek. Ya. Gaek Rajek dari Gaek Borong lo ni di apo? Di kinari ya. Ya. Ha. Sasudah jo apak-apak jo Gaek Capek tadi, kama Apak lai? Ka Silek Kuciang. Silek Kuciang. Di Di ma Silek Kuciang tu, Pak? Salayo Tanang. Oh, Salayo Tanang, Bukik Sileh ni nah. Ya. Oh, Bukik Sileh ya. Silek Kuciang ko di bawah lah mainnyo ko? Ayo tu, piuah mabiuah lah. Piuah mabiuah tu. Manangkok. Oh, tangkok-tangkok sinan banyak tu. Kunci mangunci. Oh, sia namo guru tu, Pak? Ha? Sia namo gurunyo dulu tu, Pak? Malim Pitok. Malim Pitok. Ha. Urang Salayo Tanang nin. Ya. Ini ni ndak ado lah. Ndak ado lah. Oh, tu Silek Kuciang tu. Itu Silek Kuciang. Oh, jadi tangkok-tangkok ko banyak dari sinan ya. Ya, tangkok. Kabek mangabeknyo. Itu kabek. Oh, gitu. Ha, dari sinan tu kama lai, Pak? Dari Gaek Malim Pitok ni kama Pak baraja lai? Ah, itu nan takana. Urang tu sangka lah Sirait. Sangka apo, Kumango? Indak. Tu takana den kalau aponyo tu, ah. Santuang Batak namo. Oh, Santuang Batak, ya. Nah, sabalum tu jo Malambuik nah. Dari urang Sangka tu, Pak, dapek tu. Silek tuo nak? Sangka tu kan sabuik Silek Kumango, Silek Lintau sinan nah. Silek tuo si iko, sanai. Iya, iya. Oke, dak dah. Silek kunci dak, silek anu sinan tu. Lintau. Nak nena Pak tarimo dari Sangka tadi? Indak takana. Indak takana, ya. Iya, iya, iya. Tapi Santuang Batak dari sinan dapek ni, ya. Ah, iya, iya. Ado urang nyabuik Santuang Karo, Santuang Batak, ya. Ah, baru ka Gaek Rajek. Oh, Gaek Rajek, ya, kinari, ya. Saralak do, Pak, narimo tu? Hah? Saralak. Saralak saketek. Saralak dari sia, Pak, narimo tu? Hah? Saralak dari sia, Pak, narimo? Sampuran dari Galanggang. Oh, sampuran dari Galanggang tadi. Kok salah, cek guru. Iya, iya. Urang dulu pi bajulo-julo, nak. Jadi dapek di Galanggang, ya. Kalau Langkah Ampek? Langkah Ampek? Ya. Langkah Ampek. Oh, dari Apak, ya. Dari Apak, ya. Oh, dari lo Gaek Capek, ya. Oh, berarti dari Gaek Capek, Langkah Tigo jo Langkah Ampek, ya. Ya. Ha, Langkah Ampek, Gaek Capek ko, dari ma lo manarimo lo, Pak? Dari Tok Tumangguang, Tanah Sirah kalau ndak salah. Oh, Tanah Sirah, ya. Langkah Ampek ni, ya. Jadi kalau Langkah Ampek kan nyo istilahnyo agak maranggang main, Pak. Ah, iya. Langkah Tigo kan marapek, nak. Agak ado seninyo lah, agak lunak baok lah, Pak. Nah, sakencang-kencang baoknyo, weh. Iya, iya. Langkah Ampek lah. Iya, iya. Masuak sakencang. Jadi istilahnyo baoknyo nyo agak lunak tu. Oh, tu. Itu Ha. Oh, iya. Iya, iya. Itu nan palabeh, ha. Jadi kalau palabeh sinan ari tadi, asa palabeh. Banyak, ya. Itu tambah dari awak lah. Iya, iya. Bisa banyak, bisa sabalik, ya. Samonyo, no. Samonyo palabeh bisa, ya. Itu palabeh. Bisa dimasuki urang samonyo. Jo kinari tadi, ya. Kinari. Oh, itu. Jadi, nan paliang banyak ko mungkin istilahnyo nan dari baliau agak capek batinai, ya, Pak, ya? Ha, iyo. Iyo, apalagi. Iya. Jadi, nan paliang banyak ko istilahnyo langkah tigo kinari jo langkah tigo agak capek, ya? Iyo. Ha, ditambah lah nan dari tadi silek kuciang tadi, ya, Pak? Ha, kuciang silek. Kuciang jo langkah ampek dari baliau agak capek lah, nak? Ya. Galombang. Galombang dari Batu Bajanjang lah. Iya, iya. Ha, salain dari silek awak ko, ha, silek ma nan pernah Apak pelajari nan lain? Silek Makassar. Oh, Makassar pernah? Silek Bugih? Sariang, apo, Sariang jo Kinari. Oh, ampia-ampia samo ya? Jo Kinari ya? Maju mundur lah nya? Mode-mode kuntau tu pernah Pak belajar? Hah? Kuntau? Ndak, ndak. Ndak ya, silek Bugih ya. Kalau mode Cimande pernah ndak? Ndak ya, silek Bugih nan ado ya. Di ma Pak dapek tu, Pak? Hah? Silek Bugih di ma Pak dapek tu? Di, tidak salah dari Surabaya. Oh, Surabaya. Ya, guru-guru di Surabaya. Pernah Pak ke Surabaya tu lo? Oh. Tahun 60. Oh, di Surabaya Pak pai marantau kini ya. Oh, gitu. Iya, iya, iya. Mulai Apak maaja dulu tahun bara, Pak? Maaja kan. Tu lah bagabuang sado tu. Iyo. Ha, lah tahun bara tu, Pak? Tahun bara, kan nan tahu dek awak, dari siko, dari Pandang ko, Mak Uyuang, Tiok Karang ko sia, Pak Dauh lah. Iyo, si Oh. Ha, Gek Uko, ya. Kan itu galombang-galombang partamo tu. Iyo. Tiok Lungga, ya nak? Iyo, Tiok Lungga. Si Dukun. Tu nan angkatan-angkatan partamo lah tu. Kalau angkatan Dasoger, angkatan kabara lah tu? Kaduo. Kaduo ni, ya. Samo jo nan dari Padang, ya nak? Iyo, iyo. Ado urang Bangka gai, urang Padang, Dacong lah. Iyo, si Acong. Si Acong. Nan dari Padang tu. Si Al. Si Al, eh. Itu rombongan-rombongan Dasoger tu, nak? Iyo, iyo. Yo, awak kan rombongan awak nan waktu di rumah Gek Udin Dapua, ha. Iyo. Ha, tu lah yo barangkali awak ulang-ulang ka Kinci. Lah jo si John, Kasun dulu. Lah pas bapulang ka Gek Uko nah, Sakukik kan, Garbuak. Ha, jadi sabananyo kan lah banyak jo nan mangambang kan gitu. Iyo. Itulah. Berarti kan intinyo silek nan Apak kambang tu, nan paliang gadang pangaruahnyo berarti dari Gek Capek jo Gek Rajek, eh. Ha, iyo. Tapi kalau tangkok-tangkoknyo, kunci-kuncinyo dari silek kuciang ni banyak, ya. Simpie-simpinyo. Dari Gek Malin Pitok tadi. Gitu. Ha, kalau sacaro kajinyo, Pak, nah, dari ma Pak nan banyak manarimo tu? Kaji silek ka? Kaji silek? Ya. Dari bapak. Dari bapak, ya. Kalau dari Gek Rajek? Ndak ado. Ndak ado lah. Ndak ado lah magian lah kaji lah. Kok kanai kaji? Ya. Ha, iyo. Itu nan awak kasuik tadi kan, model gambaran kaji silek tu kan. Karano itu kan kecek urang, kecek urang se kan. Cuma kan ndak ado urang nan mambukukan lah. Awak kan kepentingannyo beko sejarah suatu saat nanti, ndak tahu urang lai, urang ndak mamakai, tapi itu kan bagian dari silek dulu kan gitu. Baso mampalajari silek Minang merdeka ah, prosesnyo kan. Dari mulai urang mandarai sasaran kan gitu. Ah, kan kue limo. Mulia gambaran, istilahnyo kajinyo tu, Pak. Kaji cuma nan takana. Iyo, nan takana, Pak, gitu. Dibaco. Mulonyo kato dikatokan kan malu nak Tuhan Taala. Iya. Ibuku bumi, bapakku langik, tampek aku bermain-main, sato inggo kok lupo adonyo momen, Allah mangatahui sandirinyo. Iya. Wa ma indakum yanfadu indallahi. Itu kan Quran. Iyolah. Ah, itu nan nyo ambiak dari pidareh. Iyolah. Pidareh ni. Pidareh. Kan kalau ibuku bumi tadi kan awal, Pak, istilahnyo ka basilek ni, ka malangkah nak. Ha. Kok tibo di tangkok ado lo kajinyo tu. Ah, iyolah. Ha, model kaji tu, Pak. Haji Ibrahim Kais, Rais Alfin, Menyagadi, Jabatan Tubuh Aku, La ilaha illallah. Kalau datang dari hadapan aku, nan tangkok oleh Israfil, serta Allah yang datang belakang aku, Israfil, serta Allah yang datang pada kanan aku, tangkok oleh Jibril, serta Allah yang datang pada kiri aku, serta Allah yang